Ngeli xesha kulonyaka odlulileyo, abathengisi bebeququzela belungiselela lo mnyhadala, imvumi nazo bezilungisela le mini. Kodwa intsholongwane corona itshintshe indlela izinto ezenziwa ngayo. Lo mnyhadala ngoku uzokwenziwa kubuxhakaxhaka bale mihla. Nangona kwekho babukeli, kodwa umculo wona uyaqhuba. Kukhona ukuchwayita kakhulu ngoba umculo wam ngoku not only uzawuhlala kubantu endifikelelekayo kuwo. Ndithi baphina abavunayo nasi isiqhamo sishabalala besesivuthile. UGcobisa Maholwana naye uthatha inxaxheba kulo mnyhadala. Uthi ukuba yimbongi yesiba kukonwabisa abantu kuphela, kodwa kuba ngumlomo kwaba ngakwazi ukuzithethela noveza izinto ezimbi ezenzeka eluntwini. Kukhona imiyalezo esiza nayo, imiyalezo yenkuthazo, imiyalezo eyomelezayo, imiyalezo echaza into yobana nathi siphila phakathi kwenu, nathi sinovelwano nani, nathi sikhona, siyayiva, siyayazi intlungu yenu. Lo mnyhadala uzoqala nge-25 kaJuni aphele nge-5 kaJulayi ebhebhesha kwiwebsite lo mnyhadala. For artists, it's an opportunity, obviously, to generate revenue directly from us. All of the works that are on our curated platform, the festival will pay for, as we always do. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze SABC eBhayi.